Iha Timor-Leste, tópiku balu mak sei difisil atu ko'alia, tanba sira sei konsidera hanesan tabu. Edukasaun seksuál, saúde reprodutiva, STIs ka sexually transmitted infections. Bazeia ba dadus sira husi INSIDA, hateten katak desde 2003 até agora, mais do que 2000 pessoas mak hetan ona diagnóstika HIV iha Timor-Leste. Maibé, sira-ne'e mak kazu sira ne'ebé maka reported. What about people who have never get tested? What about those who do not know their status? No barak husi sira hirak-ne'e maka idade foin-sa'e. Foin-sa'e barak maka seidauk iha informasaun ne'ebé adekuadu kona-ba saúde reprodutiva. No konversa sira kona-ba edukasaun seksuál nian mós sei limitadu tebes iha família, iha eskola, no komunidade. Dezafiu oioin, hanesan asesu ba kontrasesaun, asesu ba testing, asesu ba suporta sira, sei nafatin menus no sai dezafiu iha ita-nia komunidade. No barak husi foin-sa'e sira mós sei ta'uk hela ba julgamentu, bainhira sira ko'alia kona-ba saúde reprodutiva ka edukasaun seksuál. No saida mak akontese, right? Bainhira tópiku sira-ne'e sei nafatin sai tabu. This is Ko'alia, a space to speak and to listen. On a serious note, ita husu foin-sa'e sira. Ó sente konfortavel ka lae ko'alia kona-ba edukasaun seksuál no saúde reprodutiva? Yes, ha'u konfortavel tanba ha'u husi eskola parteira, entaun for me it's okay. Ezatamente, ha'u konfortavel loos ko'alia kona-ba edukasaun seksuál no saúde reprodutiva. Yeah, hanesan médiku, yes, konfortavel. Well, actually, ha'u ladún feeling comfortable liu. Ba ha'u-nia an rasik, ha'u sente konfortavel tebes. Parese tanba razaun ida maka, bainhira boot mai, ha'u toman ona konversa kona-ba saúde seksuál, saúde reprodutiva no seluk-seluk tan, ho ha'u-nia mãe rasik. Sin, ha'u konfortavel por mate, tanba ha'u sente hanesan buat ida-ne'e importante tebes atu ko'alia iha sosiedade Timor nia laran. Refere ba ha'u-nia an hanesan joven ida, ha'u sente konfortavel atu bele ko'alia ida-ne'e. Klaru, ha'u konfortavel tebes atu ko'alia kona-ba ida-ne'e, tanba ha'u-nia hanoin, tempu ona ita presiza ko'alia kona-ba ida-ne'e. Tanba ema barak presiza komprende no hatene saida maka saúde seksuál. Ema barak presiza ona komprende sira-nia isin, mudansa sira, sira-nia isin, tempu to'o ona para atu aprende. Of course, comfortable, why not? Ya, ha'u sente konfortavel loos, no interesante loos, tanba be ita hatene, edukasaun seksuál ne'e hanesan buat ida ne'ebé mak kada vez komunidade sira dehan sensitivu no sira dehan segredu uitoan atu ko'alia, loos ka lae. Entaun ha'u sente importante loos ita atu ko'alia barak kona-ba edukasaun seksuál tanba ita bele soke tiha norma-norma ne'ebé mak iha hela komunidade sira-nia matan hanesan ohin ha'u dehan ne'e. Atu konfortavel ka la konfortavel depende ba iha privadu ida-idak nian. Maibé sujere ke ida-ne'e bele sai hanesan asuntu ida ne'ebé normál para ita atu ko'alia. Tanba ninia kauza ba asuntu refere ninia impaktu negativu ne'e boot uitoan. First time hearing about sexual education or saúde reprodutiva ne'e iha ne'ebé, husi sé? The first time I'm talking is with my friends. Like, we are, like, have a conversation about this. Instead of that, when I grow up, I openly talking with my mom and my sisters. Yes. Ha'u-nia mãe hanesan nia atu sharing nia planeamentu família, oinsá mak ha'u tenke kuidadu ha'u-nia an, saida mak ema bele kaer, saida mak ema labele kaer. Nia openly mai ha'u. Tanba saida, tanba ha'u haree katak ha'u-nia mãe ne'e hanesan prepara ha'u, atu nune'e ha'u bele proteje ha'u-nia an ba futuru. Kuandu rona, primeira vez ha'u rona, ha'u sente ne'e ha'u rona husi ha'u-nia família. Tanba ha'u ninia família ne'e background mesak ema médiku de'it. Entaun, ida-ne'e ne'e buat ne'ebé mak normál atu ko'alia iha uma laran. Primeira vez rona kona-ba saúde seksuál no reprodutiva ne'e wainhira eskola iha universidade. Iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, wainhira eskola hanesan medisina jerál iha ne'ebá, komesa rona ba ida-ne'e, komesa aprende. No ha'u mós lee livru ida, hakerek dehan Eu Sou 100% Assim. Iha livru ida-ne'e publika iha 2009, ne'ebé mak ko'alia kona-ba saúde seksuál no reprodutiva no kapás, simples loos, ho nia imajen sira furak. Entaun ha'u komesa rona ne'e. Aprende husi mós profesór sira durante eskola. Esperiénsia privadu ha'u-nian hanesan joven ida bainhira ha'u boot mai liuhusi faze oioin. Ba dala uluk ne'ebé maka ha'u rona kona-ba edukasaun seksuál, mai husi duni família. Ita hatene katak iha família, ita ko'alia kona-ba buat ida edukasaun seksuál, iha parte balun ita konsidera tabu. Maibé nafatin iha família, ita sempre foku ba kona-ba prevensaun, liuliu kona-ba planeamentu familiár, liuliu moras rai husi relasaun seksuál. So my first time hearing about it was back when I was still in high school, junior high school. So I was privileged enough to be in a school that allows for an education that teaches sexual reproductive health. Tanba maibé atu hatene kle'an hanesan sientífiku saúde reprodutiva, ha'u sente ha'u hatene husi atividades ne'ebé mak ha'u partisipa. Por ezemplu, ha'u uluk tuir Parlamentu Foin-sa'e, ami mós iha formasaun ba iha tópiku refere. Entaun ha'u entende uitoan esplikasaun mais klaru liután kona-ba ida-ne'e rasik, saúde reprodutiva rasik. Of course, iha universidade, tanba ha'u eskola parteira, entaun foin ha'u hatene. Tanba iha ha'u-nia família, ha'u la hatene kona-ba saúde reprodutiva, even uitoan de'it mós ko'alia la iha. Entaun wainhira struggle uitoan, wainhira ha'u-nia menstruasaun mai, entaun ha'u struggle atu ko'alia oinsá, entaun ha'u só fó hatene, oh, mãe, ha'u iha raan iha ha'u-nia roupa laran, buat sira-ne'e, entaun mãe, oke, uza Softex, ó boot ona, that's it. Maibé la iha buat ne'ebé mak kle'an liu iha be família hodi ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. First time health education ohin karik ema hotu-hotu hatene ita SMA, livru biolojia, hanesan um haree figura sistema reprodutór maskulinu, sistema reprodutór femininu. Kuriozu. Primeira vez uluk ha'u rona kona-ba edukasaun seksuál ne'e wainhira tama ba eskola pré-sekundária. Sin, no, to'o agora ha'u tuir atividade barak, entaun ha'u komesa komprende liután kona-ba edukasaun seksuál ne'e. Bainhira halo ko'alia kona-ba saúde reprodutiva, saida maka comes to your mind first? Ha'u bele ko'alia ne'e em forma parte de hanesan ema background pesoál saúde. Ha'u bele fó ha'u-nia kontestu kona-ba edukasaun seksuál ne'ebé maka ha'u konsidera hanesan komprensivu. Ita la'ós foku de'it ba iha saúde seksuál ne'ebé maka ita foku ba buat sensitivu, maibé ita bele ko'alia kona-ba oinsá ema ida koñese ninia an, koñese ninia isin-lolon nia funsaun, mudansa isin-lolon nian saida de'it mak akontese bainhira ema ne'e tama iha idade puberdade, molok nia tama ba adultu. Aleinde ida-ne'e mós ita ko'alia kona-ba prevensaun ba moras rai husi relasaun seksuál sira, inklui HIV SIDA, nune'e mós planeamentu ba familiár. Ba ha'u, kuandu ko'alia kona-ba saúde reprodutiva, barak loos mak mosu iha ha'u-nia hanoin. Maibé in terms of, iha socially, ema barak liu hanoin ko'alia kona-ba saúde reprodutiva, it's only biologically, like, ko'alia kona-ba órgaun reprodutiva, siklu menstruasaun, puberdade, no sira seluk tan. Maibé ha'u haree ida-ne'e boot liután. Ha'u haree ida-ne'e la'ós kestaun biolójiku de'it, maibé kestaun sosiál, ekonómiku, polítiku hotu. Tanba ó-nia isin-lolon rasik mós deside husi polítiku, ou seja, ba ha'u ida-ne'e kontestu ne'e. Em termu ekonomia, oinsá access of the facility, access of the tools ka things, por ezemplu, hanesan Softex. Ba ema kiak susar atu asesu ba something like that. So, ba ha'u, bainhira ko'alia kona-ba saúde reprodutiva, it's something that very huge, ka boot liu, kompleksu liu. Edukasaun seksuál ne'e, oinsá ita, ne'e hanesan prosesu aprendizajen ida, oinsá ema atu hatene, atu aprende kona-ba sira-nia isin-lolon, ne'e la'ós kona-ba fíziku de'it, maibé oinsá sira hatene kona-ba konsentimentu, no mós sira-nia identidade seksuál. From my understanding, it's not just the physical well-being, but also your mental, emotional well-being, for you to decide to have sexual relations, as well as for women to choose to become pregnant, as well as being able to say no. So essentially, it also includes your consent into having sex. Ha'u hanoin saúde reprodutiva ne'e define tuir kontestu, define tuir environmentu ka komunidade ne'ebé ita pertense ba, se ha'u iha ha'u-nia pasiente no iha, ha'u hanoin saúde seksuál reprodutiva ne'e more on ema ninia entendimentu liuliu ba ninia saúde, relasaun ho reprodusaun, karik ita ko'alia ho inan sira, no mós karik ita ko'alia ho juventude sira, more ba iha saúde seksuál, ka ema bolu healthy relationship, no mós moras sira ne'ebé maka relasaun ho seksuál. Ha'u hanoin depende ba kontestu ema ne'ebé ita ko'alia. Iha ó-nia esperiénsia, edukasaun seksuál ne'e ema ko'alia ka lae iha ó-nia grupu, ó-nia friends group sira, iha ó-nia surrounding ne'e, ema konversa kona-ba edukasaun seksuál ne'e ko'alia ka lae? Ko'alia, ko'alia, maibé mai ho tipu oin-oin. Hanesan? Ezemplu hanesan depende ba iha kondisaun ne'ebé maka iha momentu ne'e iha ba, ou sirkulu ne'ebé maka ita tuur hamutuk ba. Tanba ita realístiku de'it ho kondisaun ne'ebé mak iha. Tanba ita hatene dehan katak baibain wainhira kuandu joven sira tuur hamutuk ne'e, sira-nia tipu de konversa kuandu halai kona-ba edukasaun seksuál ne'e, ne'e barak liu la'ós atu ko'alia kona-ba edukasaun seksuál ne'e rasik, maibé atu ko'alia fali kona-ba seksuál ne'e. Ya, entaun ida edukasaun ne'e dala ruma la hetan fatin iha konversa ne'e nia laran. Barak liu ne'e sira ko'alia kona-ba seksuál de'it. Entaun ida-ne'e ne'e dala ruma kria mentalidade ida ne'ebé maka ba ha'u pesoalmente ne'e ladún di'ak ba foin-sa'e sira. Entaun wainhira kuandu sira ko'alia ne'e ne'e barak liu bele mosu to'o tren ida ne'ebé maka sira halo hanesan seksuál ne'e sai hanesan tipu de kompetisaun para atu haree dehan sé maka toba barak liu ho sé, sé maka toba liu ho ema koñesidu ida ne'ebé, sé maka hatene liu parte-parte privadu husi ema famozu sira iha média sosiál ne'e mak ida ne'ebé-ne'ebé. Dala ruma ida-ne'e ne'e sai tiha hanesan kompetisaun ida ba sira. Maibé la signifika dehan katak ema hotu ko'alia hanesan ne'e. Maibé kuaze ke wainhira foin-sa'e sira tuur hamutuk ne'e ne'e barak liu ida-ne'e. Entaun edukasaun seksuál ne'e ne'e menus liu atu ko'alia iha sirkulu ida nia laran. Maibé seksuál ne'e maka ko'alia barak liu. Personally, I think it really depends because I have a wide group of friends, but when we say friends, I think you're assuming Timorese friends, local friends. In that case, I don't think it's enough because it's rarely spoken out. And whenever someone tries to bring up that topic, people say, "Ai, malkriadu demais," which is, in fact, wrong because it's not malkriadu. It's a basic thing in life. It's biological because your body is biologically wired to eventually, when you become of age, to want to try it. It's not something that should be seen as bad. It's something that should be openly discussed because it is a part of our health. It's biologically inevitable, I should say. Ha'u-nia hanoin iha ita-nia rain ladún komún ba ema atu ko'alia liuliu iha família. Ladún komún, ha'u-nia hanoin ladún komún tanba inan-aman rasik la iha koñesimentu kona-ba saida mak saúde seksuál. Oinsá mak nia atu ko'alia ba ninia oan sira. Agora, maibé kontestu sosiedade, peritu sira barak bele ko'alia, ita bele rona husi informasaun sira hanesan média sira ita bele rona, la iha problema ho ida-ne'e. Entaun, atu dehan katak importante tebes família ida atu toka uitoan asuntu kona-ba saúde seksuál ba ninia família. Ya, ha'u hanoin the major part ne'e, liafuan saúde seksuál ne'e mosu iha eskola, which is formal way, but then iha kolega sira more on curious, hanesan ha'u mensiona, kuriozidade atu hatene palavra seksuál ne'e, tanba introduz ona iha eskola. Maibé not too deep, entaun kolega sira explore more, and then kuriozu. Ha'u atu dehan sin, lae, maibé entre iha klaran, tanba pesoalmente ha'u-nia pai ema biolojia, ema dosente biolojia ida. Entaun, iha uma laran, ha'u hetan ida-ne'e, maibé la'ós espesífiku liu, tanba ita hatene katak ita ninia norma sosiál sira, ita-nia kultura, no kahur ho ita-nia toman sira, katak ida-ne'e tabu, no ita labele ko'alia ho nakloke. Entaun, iha sosiedade menus tebes atu hatete ida-ne'e, ne'e buat bandu ida, até ke ita-nia órgaun jenitál sira mós ita uza liafuan lulik sira lori tau, entaun signifika ita labele ko'alia lulik sira-ne'e, tanba ne'e bandu tiha ona. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e jarang ka menus loos atu asesu informasaun sira iha ha'u-nia komunidade rasik. Ida mungkin iha ha'u-nia família, ninia kondisoens be koñesimentu edukasaun mínimu, no nia la iha koñesimentu kona-ba ida-ne'e atu esplika ha'u. No mós em termu de social norm, ida-ne'e ba ita hanesan be tabu uitoan, entaun iha família la konversa kona-ba asuntu ida-ne'e, no mós ha'u mós labele fó sala ha'u-nia inan-aman, tanba nia moris iha post-conflict be situations. Maksudnya how they learn about this? Of course la iha, tanba sá tan iha sosiedade ida konservativu, susar atu ita ko'alia kona-ba saúde seksuál reprodutiva, entaun ba ha'u-nia haree ida-ne'e difisil. Agora daudaun ne'e, bainhira atu asesu informasaun kona-ba saúde reprodutiva, iha ne'ebé no sente katak informasaun sira-ne'e loos ka lae? Ba ha'u, klaru, hasoru pesoál saúde sira husi asesu informasaun ne'ebé mak loos. No iha fontes ne'ebé mak importante sira. Ezemplu, agora Plan Internasionál mós sira prodús tiha aplikasaun, ida ne'ebé aplikasaun Android, ne'ebé mak bolu aplikasaun reprodutiva, joven bele asesu iha ne'ebá, tanba nia bele ko'alia direta ho parteira, nia bele ko'alia direta ho doutór sira iha ne'ebá. Entaun ba ha'u ba fasilidade saúde ka ba klínika sira-ne'e informasaun loos, maibé la iha públiku. Entaun ba iha ema ne'ebé mak fiar. Maibé even iha fatin ne'ebé ita fiar dala ruma ladún nakloke, saida, kona-ba saúde seksuál reprodutiva ne'e rasik tanba sira internaliza buat ida tabu ne'e rasik, dala ruma atu informa mós dala ruma taka-taka informasaun sira. Maibé wainhira ha'u inklina ha'u-nia an iha semináriu internasionál, semináriu nasionál, no buat hirak ne'ebé mak husi parte non-government organization sira fahe, ha'u sente ida-ne'e more than enough. Ha'u sente dala barak liu ha'u lee iha social media, internet, bele dehan hanesan ne'e. No ha'u fiar katak ida-ne'e balun bele kredivel i balun lae tanba internet ema hotu-hotu bele asesu, ema bele hakerek ninia versaun rasik kona-ba saúde reprodutiva. Entaun, ida-ne'e ha'u labele dehan kredivel, maibé dala barak liu ha'u asesu husi ne'ebá tanba fasil. I iha agora ita dehan katak ita tama ona iha era ida globalizasaun hanesan ne'e, ha'u sente informasaun barak liu, liuliu idade hanesan ita foin-sa'e asesu liu informasaun husi ne'ebá mak barak. So most of the time I would ask my mom whenever I'm comfortable with the questions that I want to ask, because she is also, her studies when she was in college was based on women's rights as well as sexual and reproductive health for women's rights. So most of the question that I ask is similar, is to what she understands. If I'm not comfortable asking questions that, to her, excuse me, I would research online as well as look through YouTube videos that are well informed, that are coming from trusted or scientifically accurate content creators. Informasaun ba saúde seksuál, loos ka lae? Ha'u-nia hanoin informasaun limitadu. Ha'u-nia hanoin. Em termos de adolexente sira ne'ebé maka husi idade produtivu sa'e mai. Sira hetan husi eskola iha ka lae? Sira hetan husi fontes kredivel sira-ne'e, sira oinsá mak sira asesu ka lae, ita orienta sira atu asesu ka lae, família sira ko'alia ka lae, ha'u-nia hanoin ida-ne'e limitadu. A não ser que joven sira ne'ebé mak iha inisiativa hakarak atu buka hatene. Mas sira buka mós ba iha fonte sira ne'ebé. Sira bele asesu informasaun husi dalan ne'ebé mak loloos, sira hanoin dehan katak saúde seksuál ne'e haree kona-ba asuntu seksu de'it. Entaun sira bele hetan informasaun sala mós husi ne'ebá. Atu dehan katak ita sei iha limitasaun ba atu asesu informasaun sira-ne'e ita-nia rain. Tuir maun nia haree ne'e, será que relijiaun no kultura ne'e fó impaktu ba iha dinámiku konversasaun edukasaun seksuál no saúde reprodutiva nian iha ita-nia rain ka lae? Ora bem, ha'u-nia hanoin ita-nia kultura ho ita-nia relijiaun iha sira-nia papél ida atu haree ba asuntu morál. Maibé, infelizmente, problema kona-ba saúde seksuál, moras saida relasaun seksuál, be família, planeamentu familiár, proteje ema nia an husi moras sira, ne'e asuntu saúde públiku. Ida-ne'e ita presiza halo klaru. Entaun, ha'u mai ho hanesan pesoál saúde, ha'u atu dehan katak ida-ne'e asuntu saúde públiku ne'ebé ita presiza tau ita-nia seriedade. Tanba sá, tanba ohin ha'u dehan tiha ona, um terço husi populasaun Timor ne'e adolexente. Se adolexente la komprende, seidauk hetan informasaun di'ak kona-ba saúde seksuál, tinan hira, tinan 10, 20 mai, adolexente sira ho informasaun ba saúde seksuál menus ne'e maka aban-bainrua sai fali líder, sai fali ema boot sira ne'ebé maka atu lori rai ida-ne'e. Maka adolexente sira-ne'e la preparadu, la kualidade em termos de sira-ninia. Ita ko'alia saúde be seksuál, ita ko'alia mós ema nia nutrisaun, ita ko'alia mós ema nia kualidade da vida, ita ko'alia mós kona-ba família, ita ko'alia mós emosionál, stress, buat sira-ne'e hotu. Aban-bainrua tendénsia mós ba kualidade husi joven sira-ne'e aban-bainrua sai hanesan lideransa, ha'u-nia hanoin. Sin, se karik fó impaktu, sin, ne'e tenke ser fó impaktu duni. Tanba ita hatene katak relijiaun ho kultura ne'e iha sira-ninia norma no valór ne'ebé maka mai husi ninia komprensaun ne'e rasik kona-ba relijiaun no mós kultura. Entaun, dala ruma iha relijiaun mai ho definisaun ida, kultura hatuur ho ninia definisaun ida, no komunidade, ya, sosiál ne'ebé maka mai ho komprensaun humanisme nian ne'e mós mai ho sira-nia komprensaun ida. Entaun, ne'e serteza bele fó duni impaktu ba iha edukasaun seksuál ne'e. Depende ba oinsá ita atu estabelese no fó sai informasaun sira kona-ba edukasaun seksuál nian ne'e. Iha kontestu relijiaun no kultura kona-ba edukasaun seksuál, iha ne'e ha'u bele tau ha'u-nia an iha pozisaun rua. Se ha'u tau ha'u-nia pozisaun hanesan joven ida, maka ha'u hateke ba kultura ho relijiaun, ha'u bele dehan katak kultura ho relijiaun iha normas ne'ebé mak bele gia ita, oinsá atu bele moris tuir norma iha sosiedade ida. Maibé ha'u liga fali ba karik ha'u tau ha'u-nia an pozisaun hanesan pesoál saúde ida ne'ebé maka servisu iha área moras hada'et nian, liuliu moras hada'et husi relasaun seksuál. Ha'u bele ko'alia hanesan ne'e. Normas ne'ebé iha agora daudaun nia ladún apara ona ho situasaun reál ne'ebé mak iha. Tanba saida, ezemplu konkretu ne'ebé mak iha. Ita fó hatene ba ema katak labele relasaun seksuál, maibé bele akontese ona relasaun seksuál ne'ebé maka iha ema idade 13 ou 14 anos bele akontese ona. Entaun, konsekuénsia mak ita haree, bele isin-rua planu ne'ebé mak la iha, bele mós joven ida lakon ninia karreira iha dalan klaran, ida-ne'e bele akontese, inklui joven ida mós bele lakon vida tanba hetan moras hada'et husi relasaun seksuál, ne'ebé mak la ko'alia sai. Entaun, ha'u atu dehan oinsá iha kontestu ida-ne'e. Haree husi ángulu igreja no kultura nian katak ida-ne'e sei uitoan limite oinsá atu bele espresa kona-ba edukasaun seksuál ne'ebé informasaun ne'ebé mak loos. Maibé haree husi ángulu hanesan profisionál saúde, ha'u hakarak ko'alia diretamente katak ita presiza hasa'e konsiénsia no konsisténsia kona-ba edukasaun seksuál iha komunidade sira. Ou hanesan mós kultura. Ita sente ida-ne'e hanesan halo ema haree ita hanesan ladún di'ak fali. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba oinsá ema isin-rua sedu. Ema isin-rua sedu ne'e, klaru katak saúde reprodutiva, maibé iha sosiedade dala barak iha kultura, ema haree ida-ne'e hanesan disgrace ida ba iha ninia family, no mós ba iha nia an rasik, nu'udar feto. Entaun nia la iha, hadi'a nia hanesan halo moe, ou dehan kultura, ou relijiaun ladún di'ak, dala barak ema julga hanesan ne'e. No buat hanoin sira-ne'e iha ita-nia kultura ne'ebé maka ha'u sente ida-ne'e ne'e ladún di'ak, no bele mós fó influénsia ba joven barak, no mós ema barak ne'ebé maka hetan hela problema ka struggle, dezafiu sira ne'ebé maka liga ho ida-ne'e rasik. La'ós atu julga, maibé ha'u sente kultura sai hanesan fundamentu ida, no mós relijiaun tuir loos sai hanesan fundamentu mós, depois de família, atu sai hanesan safe place mós ba iha ema sira ne'ebé maka hasoru dezafiu sira-ne'e iha sira-nia moris. Maibé, infelizmente, iha Timor ida-ne'e seidauk akontese, tuir ha'u-nia observasaun. Well, se enkuantu ita ko'alia kona-ba kultura, ko'alia kona-ba relijiaun, it's quite tough to discuss about it, tanba ema hotu-hotu, they all gonna put an eye on you. Jadi, it's quite tough, maibé, if to be honest, husi ha'u-nia perspetiva rasik, ida-ne'e husi ha'u-nia perspetiva rasik, ha'u sente kultura ho tan relijiaun sai hanesan barreira ida atu ita ko'alia kona-ba sexual health education ne'e rasik, no liuliu saúde reprodutiva ne'e rasik. Tanba, but wainhira ita haree husi sisi positif ne'e rasik, positive side ne'e rasik, husi relijiaun mós sira hanorin liu ita kona-ba purity, oinsá mak jaga ita-nia isin, tau nilai boot kona-ba morál, norma-norma sira ne'ebé mak iha. Maibé se enkuantu ita ko'alia, ita fokus liu, ita ko'alia kona-ba kultura no ita fokus liu ba ida-ne'e, ida-ne'e mak halo ema sira atu express sira-nia ideia ne'e ta'uk. Wainhira ko'alia kona-ba sexual stuff ne'e sira sá, oh, wainhira ko'alia kona-ba sexual stuff ne'e, ha'u la santu ona karik, oh, sira kona-ba ne'e. Jadi, ha'u sente relijiaun no kultura mós sai hanesan barreira ida. Maibé se enkuantu ita hakarak halo intervensaun ne'ebé mak di'ak, ha'u sente intervensaun ne'ebé presiza mós liuhusi relijiaun ho tan kultura ne'e bele sai ajuda loos ita. Perguntas di'ak. Tanba perguntas ne'ebé mak relevante loos atu ita diskute. Ba ha'u, husi aspetu relijiaun ita terlalu moraliza. Moraliza saúde seksuál no reprodutiva. Ida ne'ebé tuir loloos labele moraliza. Loloos ita tenke loke aspetu ida-ne'e luan liu. Tanba nia la'ós kestaun biolójiku ou morál de'it ema nia isin ka lae. Even ema ne'ebé taka an mós dala ruma nia hetan violasaun, abuzu seksuál. Entaun ba ha'u ida-ne'e la iha relasaun ne'ebé mak relevante liu ho relijiaun. Entaun ba ha'u oinsá relijiaun ne'e bele open minded em termu nakloke, loke dialétika ba asuntu saúde seksuál no reprodutiva. Liuliu, por ezemplu, iha mós, saida, grupu joven ba Kristu, buat sira-ne'e, entaun ita bele diskute saúde seksuál reprodutiva iha ne'ebá para joven sira bele hatene. Entaun ba ha'u, ko'alia kona-ba saúde reprodutiva ne'e la'ós kestaun atu hanorin ema atu halo relasaun seksuál livre ka ransu livre, maibé ha'u nia respeitu nia an, hanesan mós fatin sagradu, ida ne'ebé nia bele kuidadu, nia bele proteje, even ema seluk bele, saida, halo buat ruma maibé nia bele defende. Maibé ida-ne'e ita la konsege ilustra ba foin-sa'e sira, ba ha'u ida-ne'e dezafiu ida. Ida seluk mak em termus be polítiku ou Estadu ne'e rasik, klaru ita iha polítika ida, ita iha ona módulu kona-ba edukasaun saúde ne'ebé komprensivu, kona-ba saúde seksuál no reprodutiva, maibé infelizmente, em termu implementasaun, it's not really happened. Tanba ha'u fasilita hela de'it saúde seksuál reprodutiva, ha'u konversa ho labarik sira sekundáriu barak sira la aprende kona-ba ida-ne'e. Entaun ba ha'u ida-ne'e iróniku tebes, tanba ita viola hela direitu be adolexente ne'e ba saúde seksuál no reprodutiva. Yes, 100% yes. As ha'u-nia an rasik grow up iha very strong religious belief, most strong culture, patriarchal. So, ha'u hanoin ida-ne'e forma ha'u-nia karakter ne'ebé maka forte, tanba seidauk iha early on ha'u-nia stage ne'e ha'u seidauk expose diretamente ba iha kontestu sira relasiona saúde seksuál reprodutiva, entaun ha'u-nia koñesimentu ne'e more iha tabu mindset. So, yeah. Entaun sira influénsia maka'as. Do you think hanesan foin-sa'e sira-ne'e fasil atu hetan akses ba iha testing, kondom, no psikososiál support sira liga ho saúde reprodutiva no seksuál nian? Iha liur sin, maibé iha Timor ha'u seidauk haree, la'ós dehan katak la iha, maibé dala ruma la mosu mai superfísie para ita atu bele haree. Maske iha esforsu barak ne'ebé maka halo, dala ruma husi kolega, husi organizasaun ruma, asosiasaun ruma, sira hato'o buat hirak-ne'e. Menus liu, iha ita-nian ne'e, kuandu tuur iha sírkulu ida-ne'e laran ne'e, sira ninia fó-hanoin malu ne'e, perigu liu fali. Ne'e hanesan sira dehan, di'ak hela sá halo de'it, orsida halo tiha bá mak han ida-ne'e, halo tiha bá mak hemu ida-ne'e. Orsida ne'e di'ak hela sá. Buat sira-ne'e kan lidera tan indivíduu ida atu bele mout kle'an liután ba iha problema sira ne'ebé maka sai hanesan tópiku ba iha ohin loron ne'e ka lae. Based on saida mak ha'u haree husi ha'u-nia kolega, tantu mane, tantu feto, ha'u hateke katak barak husi sira hetan asesu ne'ebé di'ak, bainhira sira presiza ruma liga ba parte saúde nian, sira hetan ho di'ak, maibé kada vez bainhira sira bá hasoru, hanesan bazeia ba sira mak ha'u hatene iha ospitál kan, parte A, parte B nian, área ketak-ketak loos ka lae, bainhira sira tama ba iha área ida ne'ebé liga ba saúde reprodutiva nian, ne'ebé ke liga liu kona-ba testing or presiza buat sira ne'ebé ke liga ba saúde reprodutiva, hetan judgment husi community sira ne'ebé ke iha hela área ne'ebá. Oke, ha'u iha resposta rua. Ida fasil, ida la fasil. Ha'u bá uluk ida la fasil. Ida la fasil ne'e maka ema la hatoman an ba ospitál. Adolexente barak la, sira la'ós hatoman an de'it, la iha abitua atu hakbesik ba fasilidade saúde. Oke? Ita ko'alia kona-ba saúde seksuál reprodutiva, se ita atu forma família atu iha bebé, ita bele bá konsulta antes. Ha'u planu atu iha bebé. La presiza de'it ita-nia oan 5, 6, 7, 8, 10 foin bá konsulta para atu prevene labele iha tan bebé. Oke? Ne'e buat ida ne'ebé maka la fasil tanba, bele tanba fatór barak-barak, ema labele hela dook, labele mai, ou fasilidade dook, buat sira hanesan ne'e, ema nia koñesimentu menus bele. Agora, kona-ba teste sira, ha'u hanoin ita-nia rain iha. Teste ba, por ezemplu, teste ba inan isin-rua, teste ba inan isin-rua HIV, hepatite, sífilis, ita bele asesu, asesu ba planeamentu familiár sira ita bele asesu, asesu ba kondom ita bele asesu, inklui asesu ba tratamentu ba moras sira, infesaun sira hada'et husi relasaun seksuál. Iha ita-nia rain iha, maske ho problema balu ne'ebé mak ita labele nega. Maibé iha. Agora ha'u atu sita mak saida, planeamentu familiár la'ós de'it iha nivel nasionál, kobre to'o nivel lokál, tun to'o territóriu Timor laran tomak ema bele asesu kona-ba planeamentu familiár. So ne'e signifika katak saida, signifika katak ita iha ona opsaun barak ne'ebé mak ita-nia sosiedade sira bele hili em termos de oinsá sira atu kuidadu sira-nia saúde iha área saúde seksuál. Prontu, kona-ba fasil atu asesu ou lae, ha'u hanoin, se ita haree kona-ba fasilidade saúde sira, seidauk eziste iha área rurál sira. Entaun, ida-ne'e susar tebes. Mas além de ita tama ba iha fasilidade sira, em primeiru ita mós presiza haree katak ita-nia mentalidade ne'ebé mak hateten katak tópiku ida-ne'e sensitivu, ne'ebé mak ita labele ko'alia iha públiku, ida-ne'e mós bele influensia iha prosesu ida kona-ba teste, asesu ba saúde, asesu ba kontrasesaun, no suportasaun sira. Tanba saida, se, por ezemplu, se iha sentru saúde sira, se ita mak, por ezemplu, iha sentru saúde sira ita tau hotu kondom iha ne'ebá. Depois ita hatete, ita aviza ba komunidade sira atu bele bá asesu kondom ne'e, por ezemplu. Ha'u hanoin katak komunidade la brani, moe, no ta'uk atu bá foti kondom ne'e. Tanba saida? Tanba sira bele hetan estigma oioin bainhira sira bá asesu ida-ne'e. Sin, ha'u sente kona-ba ida-ne'e, ha'u sente iha buat balun fasil, iha buat balun ne'ebé mak difisil, iha buat balun ne'e atu halo hanesan nusá karik, ezemplu de'it hanesan asesu ba kondom ohin ita dehan ne'e. Dala barak ne'e ema halo, husi parte saúde tuir ha'u-nia hatene sira halo kampaña kona-ba ida-ne'e, i dala barak sira fahe diretamente, ou dala barak ita haree hanesan sira tau fali kondom sira iha fatin turizmu sira, ne'ebé mak ema bá. Entaun, bele dehan katak ita seidauk sente seguru atu bele diretamente kontaktu sira hodi husu buat ne'e. Ou asesu buat sira-ne'e hanesan iha ita ninia fatin fa'an sasán sira. Tanba ezemplu de'it, se labarik mane ida de'it mak iha kondom iha nia karteira ou nia pasta, kolega sira hetan sempre halo moe nia no hanoin negativu kedas katak nia sei uza buat ne'e ho nia namorada ou iha intensaun la di'ak. Ema sempre hanoin ne'e intensaun la di'ak. Afinál, ida-ne'e hanesan safety ida ne'ebé maka nia uza hodi asegura ninia saúde no sira seluk tan. Entaun, ha'u sente ida-ne'e maka bele dehan katak esforsu ne'ebé maka sira, ita ninia governu halo rasik, buat kampaña sira-ne'e, no mós ajénsia sira seluk, seidauk iha ninia rezultadu ne'ebé di'ak tanba seidauk iha asesu ida ne'ebé maka ba ema hotu-hotu, bele dehan katak hanesan ne'e. Tanba ida ohin ha'u dehan ne'e, ezemplu simples ne'ebé ha'u fó ne'e, ne'e iha Dili de'it mak hanesan ne'e. Será que é piór karik iha munisípiu ita la hatene? Well, to be honest, it depends where you at. Se enkuantu ita-boot sira iha sidade, entaun it's accessible for all of you. But tanba iha sidade ne'e rasik mós, ema barak raising awareness kona-ba sexual reproduction education ne'e rasik, no joven sira ne'ebé mak iha sidade, sira tend to put a concern ba sira ninia saúde reprodutiva ne'e rasik. So, hanesan, it's not that tough hodi dada sira atu hetan asesu ba ida-ne'e, testing no ida-ne'e sira hotu. But se enkuantu ita ko'alia kona-ba área rurais, tanba iha parte balun ne'ebé mak ha'u halo ha'u-nia área voluntáriu ne'ebá rasik, it's quite tough. Tanba, maibé ninia problema ne'e rasik multisektorál. Ita ko'alia kona-ba iha área rurais ne'e ko'alia kona-ba mós infraestrutura, joven sira atu asesu ba sentru saúde ne'ebé mak basic ne'e mós araska. Maibé, se enkuantu ko'alia kona-ba more specific liután, iha sentru saúde barak ne'ebé mak ladauk iha asesu hodi halo screening ba iha moras, por ezemplu, moras transmisaun sira-ne'e rasik. Maibé, jadi se enkuantu ita ko'alia kona-ba accessible ka lae, it depends. Iha sidade accessible, maibé iha foho sira-ne'e la accessible loos. Depois tanba mós tanba kultura, relijiaun iha foho ne'e hanesan tik liu kona-ba ida-ne'e, so it's quite tough. Fasil ba ema sira ne'ebé mak asesu informasaun. Maibé maioria ema sira ne'ebé mak la asesu informasaun, ida-ne'e nafatin difisil. No maioria husi ita-nia populasaun menus informasaun. Signifika ema barak menus atu asesu ba informasaun sira-ne'e. Entaun, i liga mós ita-nia family policy iha Timor-Leste, which is, sira prioritiza liu ba ema sira ne'ebé kazál ka kaben-na'in. Entaun, joven sira labele asesu ba iha kontrasesaun sira-ne'e. Faktu ida-ne'e hatudu, kada tinan ita sempre iha númeru sa'e maka'as husi STI atau moras ne'ebé maka hada'et husi relasaun seksuál ne'e, foin-sa'e sira? Ya, tanba ida-ne'e ba ha'u lae, seidauk iha totalidade. Tanba ne'e liga ho Estadu nia responsabilidade. Se ita haree husi aspetu sosiedade sivíl, sin, sira oferese barak, por ezemplu, hanesan Maluk Timor, no seluk tan, sira loke ba públiku de asesu, maibé em termos de ita-ninia instituisaun públiku lae, tanba iha ita-nia polítika planeamentu familiár ne'e rasik limite joven atu asesu kontraseptivu, ida-ne'e violasaun ida mós ba ha'u ita haree husi ókulu direitus umanus. Entaun ba ha'u seidauk, entaun polítika, hanesan polítika planeamentu familiár de'it limite joven atu asesu ne'e. Maibé em termos de asesu klíniku sira sin iha, tanba ita iha enfermaria ida bolu jinekolojia, ne'ebé mak joven sira bele bá asesu iha ne'ebá, hodi ko'alia, deklara kona-ba sira-ninia saúde seksuál reprodutiva, por ezemplu, siklu menstruasaun, tanba sá mens mai tarde, buat sira-ne'e bele asesu iha ne'ebá, cuma em termos implementasaun ita presiza hadi'a. Tanba dala ruma pesoál saúde rasik mós, dala ruma sei fiar ho tabu balu, entaun tenta atu ko'alia sukat-sukat ba sira-ne'e. Entaun, ba ha'u tenke openly ko'alia kona-ba saúde seksuál no reprodutiva ne'e importante liu. Ha'u sente fasil loos, tanba ha'u mós pré-edukadór ba servisu prevensaun MHRS nian, servisu iha asosiasaun, dala barak ami sempre fahe kondom ba komunidade sira no sente fasil loos sira mai asesu, mas dala barak komunidade sira lakohi atu asesu no baruk atu asesu tanba ita hatene, sira sente hanesan ida-ne'e sensitivu loos. Entaun, ya, ha'u sente ida-ne'e hanesan fasil hela. Fasil atu asesu, tanba espasu saúde sira barak mak agora loke sira fatin ba ema atu asesu buat sira, mas kada vez komunidade sira barak mak lakohi atu asesu tanba sira sente katak ida-ne'e sensitivu no la seguru ba sira. Se ó bele muda aprosimasaun ruma kona-ba edukasaun seksuál no saúde reprodutiva, saida mak ó hakarak muda? Oh, well, ha'u gosta husi pergunta ne'e, tanba ha'u hakarak loos kamus atu ha'u-nia ideia barak. Maibé ha'u iha pontus balu ne'ebé mak ha'u hakarak loos karik bele muda. Em primeiru, ha'u hakarak intervensaun kona-ba sexual health reproduction ne'e, ita intervén iha early intervention. Karik bele intervensaun sira ne'ebé mak ita halo, ita mós koko hodi inklui tokoh adat sira, tokoh relijiozu sira, tanba iha Timor rasik, ema di'ak liu, ema di'ak ida, ema fokus liu, ka rona liu tokoh adat no tokoh relijiozu sira. Ha'u hanoin foin-sa'e sira hotu konsiente katak ida-ne'e importante loos. Entaun, ita, ba ha'u pesoalmente, ha'u hakarak atu ita-ninia family policy iha Timor ne'e tenke engage ho foin-sa'e sira hotu. Tenke fó servisu kontrasesaun sira ba foin-sa'e sira hotu. I mós hakarak atu enkaixa mós edukasaun seksuál ne'e iha kurríkulu. Liuliu iha ita-nia rai. Atu nune'e enkaixa la'ós husi ema sira ho klase boot de'it, maibé komesa kedas labarik sira husi primária, eskola primária. Maibé kurríkulu sira-ne'e tenke adjust ho labarik sira-nia age. Atu nune'e sira komesa hahú koñese sira-ninia an, atu nune'e sira bele hatene oinsá sira foti desizaun ne'ebé saudavel. Ida, iha fasilidade saúde sira-ne'e tenke sensivel ba adolesente sira hotu. Liuliu adolesente sira ne'ebé mak idade ida ne'ebé mak krusiál, tanba sira-nia kresimentu kan dezenvolve hela prosesu sira-ne'e. Entaun iha, saida, mudansa barak ne'ebé mak sira akontese. Entaun fasilidade sira-ne'e tenke sensivel ba sira, atu para sira sente fatin ne'e seguru, nakloke ba sira, atu sira ko'alia kona-ba saúde seksuál no reprodutiva. Se polítika ida-ne'e ita la kria, klaru, joven sei bá buka informasaun rasik, sira bá buka internet, sira bá buka sira-nia kolega, klaru, ida-ne'e mak mosu. Entaun ita lakohi nakloke ko'alia, depois ita fó sala joven, it's not true. Well, ha'u ko'alia hanesan médiku, no mós hanesan junior researcher mós, hanesan ema ne'ebé maka iha esperiénsia natoon iha saúde seksuál reprodutiva, ha'u hanoin em primeiro lugar atu presiza advocate no halo make change ba iha kontestu da saúde seksuál reprodutiva ne'e, first ita tenke understand oinsá atu tailor ita-nia information in ema bolu ecological model. Ka ita-nia moris iha ekolojia ida. Entaun, em primeiru ne'e ita presiza fokus ba iha indivíduu ka interpersonal level ne'e. Liuliu ema nia koñesimentu, ema nia awareness kona-ba saúde seksuál reprodutiva ne'e. Tanba dala iha esperiénsia ami mós implementa atividade sira relasiona ho awareness session kona-ba saúde seksuál reprodutiva, but then bainhira ema rona seksuál, iha ne'ebá ema sente buat ne'e kómiku, buat ne'e labele, la pantas atu ko'alia. Entaun first ita tenke halo seksuál ne'e, saúde seksuál ne'e more common iha ema ninia tilun atu ko'alia. Liuliu hahú husi juventude sira partner. Partner la'ós ko'alia de'it kona-ba domin, but then discuss kona-ba sira sexual life ne'e. Tanba deep down we know partner practice sexual intercourse. So they have to discuss during sira-nia discussion as a couples ne'e, please discuss about sexual, when to start, and also discuss about menstrual cycle. I think it is important. Se ha'u mak iha kbiit para atu bele muda buat ruma, ha'u sente ha'u hakarak muda ne'e maka oinsá ita-nia aprosimasaun ba iha uma laran no mós komunidade sira. Ne'e? Tanba wainhira ita ko'alia kona-ba eskola, iha eskola ne'e ne'e ita estuda apenas de órgaun, ne'e, buat ne'ebé biolojia hanorin kona-ba isin ne'e, sira ne'ebé psikolojikamente no atu prepara ba iha termu de edukasaun seksuál ne'e rasik sei menus loos iha ita-nia kurríkulu eskola nian. Entaun, sente atu buat ne'ebé mak bele muda primeiru, sente oinsá para ita atu bele kria mekanizmu ida atu bele aprosima ba iha komunidade no mós inan-aman sira iha uma. Atu nune'e ita-nia alin foin-sa'e sira, sira-ne'e bele komprende uluk ninia baze informalmente iha li'ur, i depois maka sira halo perfeitu liután formalmente iha eskola. Maksudnya, ya, tanba se karik ita tau buat hotu hanesan ne'e, tuir loos ne'e Ministériu Edukasaun tenke hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ministériu Edukasaun bele halo buat barak, bele tau tiha kurríkulu, buat sira-ne'e hotu, maibé informalmente iha li'ur labele araska, tanba foin-sa'e sira, sira gasta sira-nia oras ne'e barak liu iha li'ur duké sira gasta sira-nia oras barak liu eskola. Aproveita oportunidade ne'e, ha'u hakarak subliña buat rua de'it ne'ebé maka ha'u hakarak highlight uitoan. Primeiru maka ita hakarak foku ba implementasaun sedu informasaun saúde reprodutiva iha nivel eskola. Ho razaun tanba saida, se ita implementa sedu, por ezemplu, iha nivel pré-sekundáriu ka sekundáriu, ita iha joven ida ne'ebé mak mai ho koñesimentu natoon ka sufisiente ona ba edukasaun seksuál, entaun ita bele minimiza ona risku sira ne'ebé mak iha, tanba ita hatene risku ne'e iha, por ezemplu, risku ba isin-rua, risku ba moras rai husi relasaun seksuál, ida-ne'e risku ne'ebé maka iha tiha ona. Maibé se sira la iha informasaun ne'ebé maka natoon, entaun sira duni mak sai alvu ba risku sira-ne'e. No risku sira-ne'e maka sei afeta ba sira. Entaun implementasaun sedu kona-ba edukasaun seksuál iha nivel pré-sekundáriu no sekundáriu importante tebes atu ema ne'ebé maka decision maker sira bele foti mós ida-ne'e. What is your message to leader, inan-aman no the teacher manorin sira iha eskola regarding this topic? Ha'u-nia mensajen, favór normaliza atu ko'alia ho oan sira kona-ba edukasaun seksuál. Hanesan iha li'ur wainhira labarik sira sei ki'ikoan, ema hanorin ona no touch area. Sira hatudu liuhusi dansa, buat sira-ne'e, no touch area. Para atu hanorin katak wainhira ha'u-nia idade boot uitoan karik, tiu sira labele kaer iha parte ne'e, primu sira labele kaer iha parte ne'e, maun sira labele kaer iha parte ne'e. Ou ba mane fali mós hanesan, tia sira labele kaer iha parte ne'e, mana sira labele kaer iha parte ne'e. Ou ha'u ba profesór, profesora sira labele kaer iha parte ne'e. Normaliza mós atu bele hanorin konsekuénsia saida maka bele simu wainhira ita moris iha, liuliu iha era de agora ne'e. Ne'e ba inan-aman sira atu bele normaliza. Ba iha manorin sira, ba ha'u pesoalmente, ba manorin sira atu bele maduru liután. Labele foti vantajen husi situasaun ne'ebé iha, liuliu iha área eskola. Dala ruma ita tanba buat ne'e mai husi parte rua hotu, no? Dala ruma mestre sira koko la halo buat ida maibé alunu sira koko atu aproxima, balu alunu sira inosente no profesór sira mak koko atu aproxima. Entaun, husu para manorin sira atu bele maduru liután, atu nune'e bele kontrola, ya. Atu bele fó mós edukasaun informál, tipu de edukasaun informál ki'ikoan iha eskola, aparte husi, ya, matéria formál sira ne'ebé mak hanorin. Ba iha governu, ha'u sente atu bele foti kazu sira hanesan ne'e, problema sira hanesan ne'e sériu liután. Atu nune'e bele hatudu ba iha komunidade sira liur dehan katak buat sira hanesan ne'e perigozu, bele estraga futuru. La'ós estraga prezente, maibé estraga futuru. Entaun, ne'e problema. Tanba ita haree kazu barak akontese, maibé manas tiha iha sosiál media, I depois, derrepente, lakon de'it sein informasaun tuirmai ne'e sira-ne'e la iha tiha to. Entaun, sente maneira. Ha'u-nia mensajen liuliu ba iha leaders, teachers. Ha'u hanoin teachers nia papél importante, hanesan ho doctors. So teachers, if karik ita-boot sira hatene kona-ba saúde seksuál reprodutiva, ne'ebé mak ita-boot sira hatene, i ha'u 100% sure katak ita-boot sira hatene. So please share all this information ba foin-sa'e sira ne'ebé maka kuriozu hela atu hatene kona-ba saúde seksuál reprodutiva. Tanba ita-nia númeru hatudu katak feto ho idade ne'ebé maka natoon hetan isin-rua sedu. Nune'e mós mane sira abandona atu taking care ba feto sira ne'ebé maka ho idade sedu. Entaun, ida-ne'e konsekuénsia husi ita-nia siénsia de saúde ne'ebé maka la klaru ka la kompletu. Nune'e mós ba lideransa sira tempu to'o ona atu ita given voice ba youth, no mós tempu to'o ona atu empower ka fokus liu ba iha promotion, prevention, liuliu ko'alia kona-ba saúde seksuál reprodutiva, hanesan kampaña nasionál ida, atu nune'e ema hotu-hotu bele hatene saida mak saúde seksuál reprodutiva. Refleta ba númeru persentajen ne'ebé ohin ha'u mensiona, katak feto, maioria feto ho númeru isin-rua ne'ebé aas, no maioria hetan problema hasoru saúde mentál, tanba hetan estigma no diskriminasaun husi nia kolega sira, sosiedade no komunidade. So ha'u hanoin Timor presiza investe maka'as iha hadi'a ema nia saúde seksuál reprodutiva, liuliu fó koñesimentu, no mós hadi'a ema nia saúde mentál. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u-nia mensajen. Ami foin-sa'e sira-ne'e merese atu hetan informasaun ne'ebé loos, no mós oinsá atu ami foti desizaun ne'ebé maka saudavel, no oinsá ami atu hateten lae bainhira ami presiza, no oinsá ami atu husu ajuda bainhira ami presiza. Ha'u hanoin líder sira no inan-aman sira iha responsabilidade morál, responsabilidade boot atu kria espasu ne'ebé seguru ba foin-sa'e sira atu nakloke, atu ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Tanba ita hatene ita-nia jerasaun sira mak sei kontinua. Se karik ita-nia jerasaun sira mak la saudavel, oinsá maka ita bele kria katak, ou ita bele fiar katak ita-nia nasaun ne'e nafatin kontinua ba oin. I fiar mós katak relijiaun no mós kultura hanesan fundamentu ida ke di'ak, maibé labele impede ou labele sai obstákulu atu ba joven sira-nia saúde no bem-estar. Ya, ba ha'u importante loos atu ita ko'alia kona-ba saúde seksuál nakloke iha família, no mós iha sosiedade. Tanba ida-ne'e la'ós buat ida tabu, ida-ne'e it's happened to the adolescent ka lae. Jadi ita labele ignora katak buat ne'e akontese. Entaun ko'alia nakloke ida-ne'e iha públiku atu buat ne'e sai be, labele tabu, buat ne'e sai buat ida ne'ebé normál atu ita ko'alia. No karik be Estadu ne'e rasik, ha'u hanoin importante atu iha polítika ida ne'ebé mak sensivel no envolve foin-sa'e no adolesente sira. Labele konsidera de'it sira-nia isin-lolon hanesan polítika ida, depois diskute de'it ba sira, maibé sira la envolve direta. Entaun ba ha'u ida-ne'e importante tebes atu envolve sira. No polítika sira-ne'e tenke benefísiu ba adolesente sira, labele ba kaben-na'in de'it. Tanba ne'e mak hanoin importante loos atu ida-ne'e iha. No kurríkulu ne'ebé mak iha tenke implementa ho loloos, no implementa ho sériu. Labele kahur buat moralizmu ou edukasaun, hanoin ida-ne'e la ajuda foin-sa'e sira. Oke, ha'u ba uluk inan-aman sira. Ha'u hanoin inan-aman sira, ita-boot sira iha papél ida be responsavel ba ita-boot sira-nia oan, wainhira ba ona faze ida ita bolu naran puberdade. Imi bele esplika minimal, imi bele dehan katak mudansa sira iha isin-lolon sira ne'e parte ida normál iha ita-nia moris. Komunikasaun entre oan ho inan, inan ho aman kona-ba asuntu seksuál la presiza moe. Dala ruma presiza konversa uitoan ho sira kona-ba mudansa sira ne'e atu halo sira labele sente moe atu ko'alia. Para aban-bainrua kuandu sira iha moras ruma sira la ta'uk atu ko'alia ba inan-aman. Oke, ne'e ba inan-aman sira, ida simples de'it. Agora ba profesór sira ha'u hanoin katak to'o ona tempu ita atu eduka ita-nia estudante sira iha edukasaun, iha área edukasaun, la presiza hein. Ita bele tau uluk informasaun sira ne'ebé maka mais simples, koñese sira-nia an, hanesan ohin ha'u ko'alia tiha ona, la presiza hein. Ita bele eduka ona ita-nia estudante sira. Porque hakarak ka lakohi aban-bainrua sira sei hasoru situasaun sira ne'e. Ita hanorin ka la hanorin sira sei to'o iha ne'ebá. Entaun di'ak liu ita hanorin, sira aprende, sira hatene, sira uza ho loos, duké ita la hanorin, sira la hatene, sira uza ho sala. Ne'e ba profesór sira. Agora ba lideransa sira ha'u atu dehan sira. Tau ona edukasaun seksuál ne'e sai hanesan kurríkulu ida importante iha ita-nia rain. Porque ha'u hanoin ita la tau, Sira la asesu informasaun. Sira la asesu, sira buka informasaun sala. Hetan informasaun sala, sira uza sala. Uza sala, ita-nia rekursu sira maka la kualidade aban-bainrua. Ne'ebé take action ba, ha'u-nia hanoin ba inan-aman, profesór, lideransa sira foti asaun agora lalika hein. Agora,